An dra-se zo un istor hag a zo paseet marteze o ya 80 vloaz zo dija. Ha d'ar poent-se e veze maread an dud e-barzh an tiez, surtout war ar maez an traoù, e veze div pe deir jenerasion a-wechoù e memes tra ti. Ar mamm-gozh, an tad-kozh, an tad, ar mab hag ar Spered Santel marteze ivez. Hag ar vugale vihan 'veze ivez kwa. Ha bremañ an dra-mañ a yoa 'pad ar vakañsoù Nedeleg, yen 'oa an amzer, fall, glav, glav yen ha tout. Ar vugale e oant ket kapo da vont da c'hoari er-maez, setu neuze e choment en ti. Met 'benn ar fin e oant inouet ivez, bremañ e oant staget en em zinkanañ dija. Hag ar vamm-gozh a lavare dezho se mat n'eo ket n'eo ket dra eo. Greomp skeud ober c'hoari domino. Ha ya a lavare re vihan, ha ya ya d'accord 'oa. Ha dav hag e an tad-kozh a deie ganeomp aze, setu neuze 'oa tad-kozh, mamm-gozh hag an daou vihan, e-giz-se e vezomp pevar da c'hoari domino kwa. Mes ar vugale o deus c'hoari derc'hel tout an dominoioù en o zaouarn kwa. Setu neuze e pozen anezho e-se diwar-on war an daol kwa. Ha bremañ an hini kozhañ dezhañ ar vugale en em gavet da leuskel un domino da gouezhañ war an douar ivez kwa, en em gav. Ha diskennet diwar e gador da ramas an domino war an douar ivez kwa. Hag pa oa deuet e blas e lavare se d'e vreur bihan. Eüruzamant an tad-kozh hag ar vamm-gozh a bouc'her glevet un dra ebet. Me n'ouzon ket lavare ar breur kozhañ ma n'eo ket azezet mamm-gozh war he c'hazh. Hag an domino a gontinue atav, c'hoari atav. Hag an taol da c'houde an hini bihan, an hini bihanañ neuze. Ha hennezh 'oa muioc'h a viz en ennañ ha lesket en domino da gouezhañ ekspres dindan an daol c'hoazh. Ha diskennet ivez dindan an taol da da ramasiñ domino. Ha deuet adarre d'e blas hag e lavare d'e veur bras ya, ya, gwir eo pezh a leverez. Mamm-gozh a zo azezet war he c'hazh. Hag ouzhpenn an dra-se n'on ket ma n'eo ket marv kar digor bras eo hini gant an atav.